Канмалли кунсенче Раҫҫейре физкультурник кунне паллӑ турӗҫ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче сезон умӗнхи пӗрремӗш вӑйӑсем иртрӗҫ. Шупашкар хоккей ушкӑнӗ Сарӑ ту хулин «Кристалӗпе» тӗл пулчӗ. Чӑваш пӑхаттирӗсене пӗрремӗш 12 минут ӑнӑҫу ертсе пычӗ. Хӗрлӗ кӑвак Шупашкарсем шуррисен хапхине тӳрех виҫӗ шайба ҫапса кӗртрӗҫ. Тӗл пулӑва 6-2 шутпа вӗҫлерӗҫ вӗсем. Иккӗмӗш вӑйӑра вара куракансене 4-4 овертаймпа кӑштах пӑлхантарса илтерчӗҫ. Ҫӗнтерме май панӑ пиллӗкмӗш шайбӑна хирӗҫле ушкӑн хапхине Иван Красноперов ҫапса кӗртрӗ. Вӑл Шупашкара Смоленскри Славутичран выляма килнӗ. Хальлӗхе ӑна ытти ҫӗнӗ вылякансемпе ушкӑна илесси пирки шутлаҫҫӗ. Аслӑ хоккей лигин первенствин вӑййисем пӗр уйӑхран ҫеҫ пуҫланаҫҫӗ. Юлташла тӗл пулусенче вара ушкӑн мӗнлерех хатӗр пулнине пахалама вӑхӑт. В основном игроки... Халӗ вылякансем кӗлеткене ытларах тӗреклентереҫҫӗ, тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Тапӑнма пӗлетпӗр те хӳтӗленетпӗр япӑхрах. Нумай йӑнӑшрӑмӑр хальхинче, малашне ҫӗнтерес тесен ытларах тӑрӑшас пулать. Шупашкар хоккей ушкӑнӗн тренерсен штабне ҫӗнӗ ҫынсем килнӗ. Сергей Нуржанов тӗп тренера пулӑшма Соколта вылянӑ Алексей Трофимов тата Алматы хоккей ушкӑнӗн тӗп тренерӗнче вӑй хунӑ Александр Трофимов килнӗ. Выляс кӑмӑллисене вара хальлӗхе суйласа пӗтермен. Вӗсем вӑйӑра пӗр-пӗринпе хутшӑнса ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Арена Гавилян.